pensi ilitum aphan nangthin nangthenglo, pirthe thip thengdet pen aphi monit punor thip nangji. Halaso ahut pen Pini ingdeng throksi nang ethek ketalon pon along. Havar penang chikam rat aphan kachingki. Lalo, orang kita nang karju mesen lo. Pini itum abangke KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei. Labangke ningkan throksi angdeng mate ningkan throksi kechoklo. Lasi ilitum kachopha pon alohi sarpo, ilitum council along songjapo sir Doctor Tuliram Ronghang, alangli kachopha pon lo. Kethorpi tame alangli kam thedung kaprek dokok pen ajok ilitum adun la nangchetoi dun itum sir Thuram Lekthe, alangli nangchetong lo, lapen ako nangchetong. Theklong ya, wena. Kecheng ako ta, don ahem hadak Bidyasar hem si hadak dolo. Hadak pensi ako isi hem abang nangpilo. Alongle abang dak town nanglo langbomlo, long athai avelang sitame non abang kongsun abang kachingvailo. Atu kachingvai si nang hem alongle kimde nang pusi Kurusar Hemtun longlo, hadak office nelitum abang theklong samlo. Ta haladak abangke alangli jongjung alongle longlang. Tapi ne sorkar alongle nangji pute hala abang ta CEM sir aphan chohang dulu pusi, pini ta district si chohanglo sitame nang alam chak ke dolo, nang langponpo alam chak. Thik lo, hirklong alongle avelang. Okay. Sa Langvoku ke dolo, ta hala Langvoku abang asap helo chelang non ako ke. Sitame haladak raidunbom. Itum raidun-etlo ke. Choro lo. Kurusar Chingrum Amei. Labangke ningkan throksi angdeng mate ningkan throksi kechoklo. Lasi ilitum kachopha pon alohi sarpo, ilitum council along songjapo sir Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan chopha ponlo. Kethorpi tame alangli kam thedung kaprek dokok pen ajok ilitum adun la nangchetoi dun itum sir Thuram Lekthe, alangli nangchetong ponlo, lapen ako nangchetong ponlo, hala itum Kishore Sangho nangchetong ponlo. Lasi alanglitum CEM sir pen alam kebe itum nangthan kanglo, lasi KKCA atum ningkan throksi kechok pen aphan pangrum kechetong abangke ning rong pang itu pensi ilitum aphan KKCA aphan kevangji council along budget sitame asap tak me keklem kedam aphan, Kurusar kachingrum kebi aphan nangthan ponpo alam kevang party. Lapensi ilitum kadokave non aron kedobom pen ilitum anim abangke ke-ot ke la Kurusar. Ilitum kedam pen kalau kita chinilo. Kaprek kaprek do pusita hala abangke ilitum ot damlo dak. Rong Asar Amei ta dolo, Karbi Anglong Rong Asar Amei ta dolo, KCS mate Chingrum Cherong Aje ta dolo, Lammet Amei ta dolo, ke halahai abang Karbi tangte Karbi pu nim kaprek kaprek hadak kachelu nangkok kok mate jutang abang nangklemdun mesen. Tame haladak kachepeklang adim chot. Ta ahok-et ajutang chot di ke la. Sa choklim choklim Karbi kaphe do pen chenglok, chojun chomangkan pen chenglok, lahai abangke dak Kurusar. Lasi labangso Kurusar atum jongsi klemdam baka ke kecho paphrang rong, kecho paphrang rong, paphrang ke chok ke di. Lasi non ove kimi atum pen ta lam asap sel ke pini longponlo ke araki pen karju sonam Karbi yang kaching pen ta arnam le ko sonam lahai alam ke pen bau kono na non Kurusar atum an kachiningri amei puli pudet tame le Kurusar atum ta non si kebir si Kurusar atum ta pulo ahok lo non KKCA mate Karbi Kurusar Amei keseng pon abang kachingrum long Nilip Nihang Chinthong Rongkhang Amdin Long kadokave nangchetong long abangke upai kimi lo, lason kachetongji lapu le nangpangrum pon thek pon sini kum tama idun pon chingrum nangthang ahem thangtet pon sitame nangkedunji aphan di pon. Si Kurusar si kebir lo, si ning arong lo, kadokave Karbi Anglong angchot kali kadam. Anmat kedo-an a-Karbi, ladak pirthe along kedo-an Karbi, kathelo a-Karbi, atum aphan ta kami message kiti kami lalo. Methang arnam along ke amen chipu pon nangpo. Hemphu pu ke amen kali. Hemphu pu ke ahemphu chot. Labangso amotor ahemphu ma lo. Labangso alongle ahemphu ma lo. Bangso table ahemphu ma lo. Bangso chair ahemphu ma lo. Laso ahemphu abang ke la hemphu. Sitame Hemphu binong arnam amen ke ladak kepatang pang pon pik. Lasi haladak ke lasi Hemphu amen ke throk duk labang ke pachethang pon lasi Hemphu arnam ta ke than. Lasi oi puthe, oi pithe, oi sumthe, oi suaithe, oi menthe, oi nethe. Lasi amen ladak ason ason a-ortho pada meaning ko. Lahen amen. Lasi laso abangke itum thek nangji. Lasi ilitum ahemphu abang amat ta ahemphu. Laso abangsi dolang. Lasi ilitum along ke amen kaprek dolang. Amen binong dolang. Lasi ilitum la KKCA pen kemang pon abangke non ove kimi atum ta ketok kelang apor nangkok masi non ke ketok ti nangkok. Lasi kadokave ilitum a-branch keseng pon along ta rong la kurusar atum along pen tok et non ahem patu duvet pen na. La ketok bobelo. Apo hidam kedam api udah tok et jak kolo te dam chelang thai. Non ke lapuson si ketheklong. Kur hidam juipo. Hem abangke, anke sarpi sarpo ta abangke apor nangle rong ko chiboi di pahala da anam ave ani ave. Kusum dokpiklo. Lason ta. Lasi tame non abangke lasi toklo nelo pulote kepat dam nangji karkli aron ama tang abangke lake rong aso sama sarpi ta ke. Ta amen amun abangke tok. Laso sama kadam lasi tok nang apor nang ke tok nang apor. Tangte la pini Nijang, la Nihang Nijang pen lapu dak armu nangkechetongdun lapen aphai ko-an bak doji nanglitum chelang pen? Aphai abangke langdamlo tangte pini chelang me chelo aphrang nelitum ke bang thom ti pho bang throk pen bang laso si chini cha chet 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 lo arnam than do. Bongchin arnam si pon chet chet ma arnam atum ta nangpangrumdun ko si pini abangke suri ene ke kamatha abang ke suri thom bak mate pharo ingkoi ra pho bak ke duri pon, athe nelitum ke kim ahem ta pen chong pen asap pine ingbak ri pon, ason apot labang kelang nechit. Tangte non ke nangjilang te konat tong pati punya din? Non ke vangjilang abang ke nangkarju mepiklo, tangte atum non ke vangjilang abang ke Thangthang ritlang ningkan kimi. Lake ilitum council along pen ta kerai alongle dolo, siri suri ho alongle la Langvoku area along abang ke lamu pen kiloma lo han kadokave adang laso kepang ibi adim haladak lo, itum kurusar amei pen ano bai dun-etlo. Ladak Bongchim ta kedam thi-etlo. Council asor along chikuru mate Art and Culture sir la Surjya Rongphar alangli Art Culture in charge alangli aning mesen pen sir alangli along chingki chethan mesi Bongchim enangpo Langvoku along picnic spot mate ibi kelang athai adim pulo non itum klem dam-etlo, tang-et ason lo non rong mate color alir kipili pulang haladak itum rai pulo. Sila pu ke tovar angbong dampetlo, ihin ke Bongchim dolo, lapu-an abang ke hem atum kimpo, chingvai kimpo.